kaThixo kukukudla kum oko. Ukwenza intando kaThixo kundenza ndiphelele. Haleluya! Kundenza ukuthi ndiphelele, kundenza ukuthi ndihluthe, kundenza ukuthi ndonele ukwenza ukuthanda kwaThixo. Ukuba ndingoni ukutya oko kum kundinikeza amandla, kundinikeza ukuqonda ukuthi ndisebomini obungaphakathi, kundenza ukuthi ndiqonde ukuthi nokuba ndingafa ngomso ndinokudla, ndinokudla, ndinokudla. Abafumana ukudla bakugcina okudla ukwenza intando kaThixo. Bayancama, haleluya, bancama konke, bathele konke, bafumene ukudla, bafumene ukudla. Uya wakho Thetha nami, thetha nami, uya wakho andilive manje, andilive Thetha nami, thetha nami ngomoya uya wakho Baba, egameni likaKristu Yesu waseNazaretha, Thixo wethu oyingcwele, mandithethe ithuba ndibulise uMoya Ngcwele, ndibulise ootata, ndibulise oomama, ndibulise oobhuti, ndibulise oosisi, ndibulise abantwana bonke ngelihle igama likaKristu Yesu, amen. Ndizibulisele eNkosini. Haleluya. Igama ndinguSikhonathi Gili Ifani. Ndiyazalwa eMqanduli, ndihlala eDriftsense. Okubalulekileyo konke, ndisindisiwe, ndingumntwana kaThixo, ndaxolelwa izono. Haleluya. UThixo uyandinceda, uMoya Ongcwele uyandinceda kakhulu. Ukuba ebengekho ngendonile okanye ngendisesonweni okanye izono ngendizenzile, kodwa ngamandla kaMoya Ongcwele wandibamba uHoly Spirit. Haleluya, amen. Kule ndlela sithendiswanga ukuhamba kamnandi bumnandi, kodwa sithendiswe ubunzima. Mayibonge iNkosi. Haleluya. Noba singahlupheka okomzuzwana, noba sibonga ukwazi, sibonga ukwazi ukuthi uJesu ungumeli usikhusela imihla ngemihla, noba. Singahlupheka Okomzuzwana Nobusathana. Nobusathane eqonda sibokukwazi uJesu ungumeli usinxusela imihla ngemihla. Haleluya, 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 haleluya. Wadla Jesu, walamba Sathana. Wadla Jesu, walamba Sathana. Kunjenjenje kwenze bani? Kunjenjenje kwenze bani? Kwenze bani? Kwenze bani? Haleluya. Sathana uzoyidela inkani. Kude manje kinika zidalanga zombili. Amen. Sifumane isifundo sethu kuYohane. Chapter 4. Savumelana, savumelana, oh savumelana, senzi sivumelwano, senzi sivumelwano, savumelana, savumelana, mina noJesu wami, mina noJesu wami, mina noJesu savumelana, mina noJesu wami, mina noJesu wami, savumelana, savumelana, senzi sivumelwano, senzi sivumelwano, oh savumelana, senzi sivumelwano, senzi sivumelwano, savumelana, savumelana, senzi sivumelwano, senzi sivumelwano, savumelana, savumelana. Haleluya. Siqale ku verse 31 ma. Senzi sivumelwano, senzi sivumelwano, savumelana, Verse 31. Ngeli thuba abafundi bakaYesu babembongoza besithi, Mfundisi, nantsi into etyiwayo. Kodwa yena wathi kubo, Mna ndinokutya eningakwaziyo nina. Baza abafundi babuzana besithi, Ngaba kukho mntu umzisele ukutya na? UYesu wathi kubo, Ukwenza ukuthanda kwalowo undithumileyo kukutya kwam. Amen. Asiphele apha ku-34 ma. Haleluya. Haleluya. Amen. Eli lizwi likaThixo. Mayibongwe inkosi. Lithembekile lingamandla. Lokuphila siphila ngalo. Haleluya. Kweza abafundi bakaKristu bakaYesu kuye besithi, Nkosi, naku kudla. Uthe ke kuye kubo yena, mna ndinokudla endikudlayo, haleluya, eningakwaziyo nina. Mayibonke Nkosi. Ndinokudla endikudlayo nina ke eningakwaziyo. Haleluya. Kukhona ukudla kukaKristu akwaziwa ngabafundi. Amen. Haleluya. Ndinokudla mna ke nina anikwazi ukudla endikudlayo. Ngoba noba ningangadli ukudla kodwa khona ukudla nina ke eningakwaziyo. Mayibonke Nkosi. Haleluya. Wathi xa ethetha uKristu ejongene nomtyholi, wathi akuphilwa ngasonka sodwa, kuphilwa nangawo amazwi avela kuye uBawo. Ndinokudla endikudlayo mna ke nina eningakwaziyo. Makabonge uKristu Yesu. Kusekutsha usahlangana naba, usabenza, usabaqondisa indlela abakaqonda apha endleleni, kodwa kukhona ukudla endikudlayo. Uthi Pawulos xa ethetha nabo eKorinte, nisengabantwana, nisafanele kukudla ukudla okuthambileyo, nisafanele bubusi nobisi, namasi nobisi. Haleluya. Ngokuba nisengabantwana. Now kukhona ukudla endikudlayo mna ke nina nikwazi. Ukwathetha uba mama ngokwe-levels, khona ukudla eningakwazi, khona ukudla enikudlayo. Haleluya. Khona ukudla enikudlayo, kodwa uza kubaqondisa kudlani na oku akudlayo. Naku uyabazisa ukuthi okudla nina anikwazi, kodwa uzobazisa ukudla. Haleluya. Mayibonge iNkosi. Masiqhubeke mama, verse 33, 30, siqhubeke nevesi 32. Kodwa yena wathi kubo, Mna ndinokutya eningakwaziyo nina. Baza abafundi babuzana besithi, Ngaba kukho mntu umzisele ukutya na? Eyi Nkosi yam, babuzana ngaba khona mntu umziseleyo na ukudla? Haleluya. Ngoba uthi kubo, ndinokudla mna endikudlayo, anikwazi. Nakubabangala, ingaba kukhona na omziseleyo ukudla? Haleluya. Khona ukudla endikudlayo. Mangala abantu, ngaba ukhona na omdlisayo? Haleluya. Mayibonke Nkosi. Asibonanga mntu esizisa ukudla, kodwa isimanga nanku esithi kukhona ukudla akudlayo. Haleluya. Makabonge uKristu. Khona ukudla, kukhona ukudla abanye abakuqondi. Khona ukudla, khona ukudla, kodwa nguYesu obazisayo abantu ukudla. Ufumana amandla kokukudla. Naxa iqhubekayo uthi ukudla kwam nakukuba ndenze umsebenzi kowandithumayo, de ndiwufeze, kukudla kwam oko. Khona ukudla, ukudla kwabazincamileyo, sesisehla izinto, kodwa bathi khona ukudla esikudlayo, khona umyalezo esiwunikeziweyo okukudla kuthi, khona umthetho esiwunikeziweyo okukudla kuthi, khona ukudla, khona umsebenzi esiwunikeziweyo, umsebenzi ukukudla kuthi lo msebenzi. Sihlangabezana nezinto emhlabeni, kodwa khona ukudla, khona ukudla. Verse 34, mama. UYesu wathi kubo, "Ukwenza ukuthanda kwalowo undithumileyo kukutya kwam." Ukwenza njengokuthanda kukaThixo kukukudla kum oko. Ukwenza intando kaThixo kundenza ndiphelele. Haleluya! Kundenza ukuthi ndiphelele, kundenza ukuthi ndihluthe, kundenza ukuthi ndonele ukwenza ukuthanda kwaThixo. Ukuba ndingoni ukutya oko kum kundinikeza amandla, kundinikeza ukuqonda ukuthi ndisebomini obungaphakathi, kundenza ukuthi ndiqonde ukuthi noba ndingafa ngomso ndinokudla, ndinokudla, ndinokudla. Abafumana ukudla bakugcina okudla ukwenza intando kaThixo, bayancama. Haleluya! Bancama konke, bathele konke, bafumene ukudla, bafumene ukudla. Baxakwa abantu, wenza njani lo mntu? Bathi niyazilibazisa nini, abakwazi ukudla esikudlayo. Ngathi sinabomi, ngathi sinabomi, ngathi siyahlupheka, kwaze batyebisa abaninzi. Haleluya! Ngoba sinokudla, sinokudla esikudlayo, sinikwe amandla kokudla. Haleluya! Abakholwayo kuKristu bafumana ukudla. Abakholwayo kuYesu benza ukuthanda kukaThixo. Kona ukuthanda kukaThixo kukukudla, kungamandla, kunikeza amandla. Ukwenza ukuthanda kukaThixo kunikeza amandla. Sesehla izinto, sishiywa zizihlobo. Ukuthanda kukaThixo kuyaziphumelelisa ezintweni, kusinikeza amandla. Ukuthanda kukaThixo ukwenza intando yakhe, sekungekho kudla kodwa kukudla ngaphakathi kwethu, kulithemba ukwenza intando yakhe. Ukwenza intando kaThixo kuyakubonisa izinto ezingezizo, kubonisa uSathane indlela zakhe. Ukwenza intando yakho uThixo kulungisa indlela yokuthetha, kuyakubonisa ukulahleka kwakho. Ukuhlala kuThixo kukukudla. Haleluya! Ukudla, kudla. Bafika abakaqondi, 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 basathetha njengabantu, abakayiqondi. Ngoba wakuyiqonda, wakuyiqonda, akho nayo into engakususa ngoba uqonda yona ikukudla, khona kushukumisa, ngoba uyayazi yakufika ukuthi le ayifanele, kodwa nokudla okungamandla. Ndinokudla, ndinokudla mani, ndinokudla, anakushukunyiswa, ngoba lokhu kudla kungamandla, akukho okunye ukudla okungaphaya koku. Ndiphelele koku kudla. Intando yakho Thixo kukukudla oko kum, kukukudla, kukukudla. Uthi de ndikufeze, ndide ndikufeze ukuthanda kwalo wandithumayo, ndikulambele kona, ndilambele ukwenza ukuthanda kwakho kona, ndikulambele kona, khona ufuna ukulisusa kona, ndikulambele kona ukwenza ukuthanda kwakhe. Ndinokudla, ndinokudla ndikudlayo eningakwaziyo nini. Khona ukudla, khona ukudla, khona ukudla bathandekayo, khona ukudla kungamandla kaThixo ukwenza intando yakhe. Haleluya! Uthi nokudla nina eningakwaziyo endikudlayo, ndikunikezwa nguBawo ukwenza ukuthanda kukaThixo kukutya kwam. Ndisendleleni de ndikufeze ukwenza ukuthanda kwakhe. Haleluya! Zathi zibekwa izinto, wathi nokudla, wathi nokudla, ndinokudla, ndinokudla. Vela amacebo, ndinokudla endikudlayo, ndinokudla mna ndikudlayo, ndinokudla endikudlayo, akwaziwa lihlabathi, khona ukudla endikudlayo. Haleluya! Ndinokudla endikudlayo. Mayibe Nkosi, vela izinto, kusehla izinto, kodwa kukhona ukudla kungamandla, khona impilo, khona impilo, khona impilo, khona ubomi kokukudla kwenza ukuthanda kukaThixo kukukudla kuwo. Mayibe Nkosi. Now wakuyiqonda, wakukuqonda ukudla, ziyavela intshutshiso, wakukuqonda ukudla, ziyavela zonke izinto zikushukumise, kodwa wakuqonda okukudla awushukunyiswa, awushukunyiswa, awushukunyiswa. Uthi baphakathi kwazo izitoms, ayashukunyiswa ngoba uqonda nokudla kudlayo wena. Awuye ezitabeni, kona nalokudla kudlayo, usendlini yakho, kona nalokudla sikufikela, kona khona ukudla okudlayo akubonakali, khona kukhona ukudla okudlayo. Phumelele ufeze ukhatho ngenxa yokudla okudlayo, khona ukudla okudlayo. Fika ngenye imini abaFarisi bafika kuYohane. Haleluya, haleluya! Khona ukudla esikudlayo. Bathi bathunyiwe abaFarisi, bathunyiwe bazobuza ukuthi ngubani na wena, awuyanga noKristu na wena, awuyanga nomprofeti na? Babona izenzo, babona izenzo, kodwa khona ukudla, khona ukudla. Baxakiwe kukudla. Haleluya! Baxakiwe kukudla, khona ukudla, ukudla sikudlayo, khona ukudla sikudlayo. Wanqanda uYohane wathi, hayi, andinguyanga umKristu, anguyanga umprofeti na, hayi, andinguye umprofeti. Wanqanda, hayi, andinguyanga, khona ukudla, kodwa khona ukudla. Haleluya! Sigciniwe bathandekayo ngenxa yokudla, ukudla kwenza ukuthanda kukaThixo. Simile namhlanje, sibuye ngamva kukwenza intando kaThixo. Sukuma, sukunyiswa kukwenza ukuthanda kukaThixo, kukudla, kukudla sikunikezwayo, esikudlayo, kukudla esikudlayo. Sinikezwa nganto, sinikezwa nganto. ukudla endikudlayo, khona ukudla endikudlayo, ke nina anikwazi, anikwazi, anikwazi ukudla. Khona ukudla bangcwele, khona ukudla, khona amandla, khona amandla, khona amandla ekwenzeni intando kaThixo, khona amandla ekwenzeni intando kaThixo. Amandla ekwenzeni intando kaThixo ayasilwela. Sathane zama ayasilwela, yazama ngendawo ayasilwela. Sivuka ebusuku sithi hamba Sathane, ayasilwela, asilwela amandla. Sithemba amandla, sithemba amandla, ayasilwela. Sinikeza amandla okukhalima, asinikeza amandla, asinikeza amandla. Khona ukudla, khona ukudla, sidle nokudla, sidle nokudla. Akho nanye into engasiwisa, khona into engasiwisa nceku yami xa sisidla ukudla. Zingeza ke zonke izinto emhlabeni, kodwa khona enye into engasiwisa. Ayikho nenye into engasiwisa xa sidlayo ukudla. Akhona enye into engasiwisa. Sithemba amandla okudla, sithemba amandla okudla. Haleluya, sithemba amandla okudla, sithemba amandla okudla. Athi yezekile into nale, athi incwadi yidla le ncwadi, khona amandla ekudleni. Mayibonge iNkosi. Amen. Gqibela Moya wam uyakudinga wena. Haleluya. Shayela uNkulunkulu izandla bangcwele kakhulu. Shayela uNkulunkulu izandla, shayela uNkulunkulu izandla. Haleluya. Haleluya. Siyabulela kakhulu kubhuti. Sayicula bhuti banga lengoma ungakhathazeki mntakaThixo. Siyabulela kakhulu ngezwi likaThixo. Amen. Khona ukudla okuyintoni abazalwane? Haleluya. Okulilizwi okuyintando kaThixo. Haleluya. Khona ilizwi okuyintando bawuxhila kaThixo. Siyabulela komfana omncane suka ngaphambili. Siyahamba siyagoduka masanele lizwi. Intando yangubani obana ngalangazelela intando kaThixo, hayi intando yabantu, kodwa intando kaThixo. Ikhona indlela bawukhila abantu abafuna ukukubona uyiyo, kodwa ungalangazelela indlela abantu abafuna, kodwa ulangazelela intando kaThixo. Malibonge igama leNkosi. Cela sime ngezinyawo bangcwele sawuthandaza. Holy Spirit. Cela uthumele umayikhi leyo leyo. Holy Spirit. Abantu abafuna intando bayancaka bazalwane. Ayizenzekeli lento, kodwa iyafunwa, iyafunwa. Bathi abantu uzitshaya phambili uthi a ndifuna uthi ndifuna intando kaThixo. Utheni njengabe uyithathele phezulu lento? Hayi, ndifuna intando kaThixo, ndifuna ukusetyenziswa nguThixo, ndingasetyenziswa ngabantu, ndisetyenziswe nguThixo. Ndifuna intando kaThixo, andifuni kusetyenziswa yicawe, andifuni kusetyenziswa ngabantu, kodwa ndifuna intando kaThixo. Bazalwane, silapha singarojwa ngumtholi, sasifikile ebukumkanini, kodwa masifuna uThixo. Ufuna abantu namhlanje othi ndiyafuma ngempilo yam, ndisebenzise ipheyisi besihamba ngayo ezweni ibiphezulu kakhulu. Kolana bendlini kaThixo bethi-reverse, siyaphambili, siyamva, siyaphambili. Kolani bazalwane, namandla besigijima ngawo ezweni, masigijime ngawo endlini kaThixo. Ndifuna intando kaThixo, ndifuna intando kaThixo. Bantu abanophakamisa izandla zakhe zithandaze kuThixo. Phakamisa izandla zakho, uvala amehlo akho. Ndifuna intando. Bantu badlalile ngam man, iintombi zidlalile ngam, abafana badlalile ngam, ifemeli idlalile ngam, icawa idlalile ngam, kodwa ndifuna intando kaThixo.